Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхӗ ҫирӗп ҫемьере. Юратупа шанчӑклӑх кунӗ умӗн килӗштерсе пурӑнакан мӑшӑрсене чысларӗҫ. Шупашкар сӑн-сӑпачӗ улшӑнать. Тӗп хулари ҫуртсен балконӗсене йӗркене кӗртеҫҫӗ. Сӑтӑрҫӑсемпе кӗрешме хатӗр. Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн инспекторӗсем вӑрмансенче серепе лартаҫҫӗ. Инвестици илӗртӳлӗхне ӳстермелли майсене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пулас бизнесменсен малашне ӗҫ хучӗсем пуҫтарса хаклӑ вӑхӑта сая ямалла пулмӗ. Унпа ҫыхӑннӑ ӗҫ йӗркине ҫӗнӗлӗхсем кӗрӗҫ. Бизнеса аталанма май паракан лапам – электронлӑ пулӑшу. Онлайн мелӗпе пулӑшу илесси ҫулран-ҫул ӳснине палӑртмалла. Предпринимательсемпе ыйтӑм ирттернӗ тӑрӑх строительство ӗҫӗсене пуҫӑнма ирӗк паракан документсене пуҫтарнӑ чухне пысӑк чӑрмавсем пур иккен. Вӗсене чылай вӑхӑт тӑваҫҫӗ. Документсен шучӗ те питӗ нумай. Малашне вара ун пек пулмӗ. Хӑш-пӗр ӗҫ хутне электронлӑ майпа тӑвӗҫ. Ку чи малтанах вӑхӑта перекетлет. Документсене хатӗрлес вӑхӑта та кӗскетӗҫ. Муниципалитетсенче инвестици проекчӗсем сахал пулни те район-хула экономикине аталанма чӑрмантарать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев район ертӳҫисене вырӑнти йывӑрлӑхсене тӗпчесе бизнеса ҫул уҫса памаллине палӑртрӗ. Утӑ уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Раҫҫейре Юрату, ҫемье, шанӑҫ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уява ҫемьен чӑн-чӑн управҫисене Петӗрпе Феврони мӑшӑра хисеплесе ҫирӗплетнӗ. Ӑна темиҫе ҫул каялла ҫеҫ паллӑ тума пуҫланӑ пулин те, вӑл чи сӑваплӑ уявсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Ҫак кун нумай ҫул килӗштерсе пурӑнакан мӑшӑрсене чыслаҫҫӗ. Уява пухӑннӑ мӑшӑрсенчен кашниех телейлӗ те пуян. Вӗсем чылай ҫул пӗрле пурӑнса юратӑва упраса, ҫемье ӑшшине сыхласа хӑварма пултарнӑ. Пархатарлӑ ывӑл-хӗр ҫуратса ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫитӗнтернӗ. Ҫемье ҫирӗплӗхне тӗреклетмешкӗн сумлӑ тӳпе хывнӑ мӑшӑрсем юратупа шанӑҫшӑн ордена тивӗҫрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Канаш хулинчи Вячеславпа Нина Игнатьевсем те пулчӗҫ. 52 ҫул пурӑнатпӑр ӗнтӗ. Тӑватӑ ывӑл, тӑхӑр мӑнук. Пӗр мӑнукӗн ача пур, вӑл пирӗн кӗҫӗн мӑнук пулать ӗнтӗ. Йыш пысӑк пирӗн, хамӑр кӑна пуҫтарӑнас пулсан та пӗр 20 ҫын ытла пуҫтарӑнатпӑр. Чи малтанах пӗр-пӗрне ӑнланма пӗлес пулать. Юрату, малтанхи ҫулсенче юрату кирлӗ. Кайран юрату вӑл кӑшт айккинелле пӑрӑнать вӑл. Мӗншӗн тесен куҫать ачасем ҫине куҫать. А пӗр-пӗринпеле ӑнланма лайӑх мар самантсем пулнӑ чухне пӗр-пӗринпе калаҫса илме пӗлес пулать. Вот ҫав кирлӗ. Нумай ҫул килӗштерсе пурӑнакан мӑшӑрсем ҫемье ӑнӑҫлӑхӗн вӑрттӑнлӑхне пӗлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та мӑшӑрӗпе чылай ҫул пӗрле. Ҫавӑнпа ҫемье пӗлтерӗшне пысӑка хурать. Иван Яковлев патриарх та чӑвашсене халал панӑ май ҫемьесене мала хума чӗннӗ. Ҫемье халалӗсем чӑвашсем хушшинче яланах ҫирӗп пулнӑ. Ҫав тупрана лайӑх сыхласа упрӑр. Ҫемье телейӗ пурнӑҫри йывӑрлӑхсенчен сыхланакан шанчӑклӑ хӳтӗлев, тенӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Шупашкарта хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем проекта еплерех пурнӑҫа кӗртни ҫинчен эпир хамӑр кӑларӑмра пӗрре мар пӗлтернӗ. Утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫак проектпа юсанӑ сакӑр ҫул лаптӑкне ятарлӑ комисси йышӑнчӗ. Ҫул-йӗр техники ӗҫе вӗҫленӗ хыҫҫӑн тата тӑхӑр лаптӑкра машинӑсем тикӗссӗн ярӑнма пултараҫҫӗ. Ҫакна пирӗн ӗҫтешсем хӑйсем туйса хакларӗҫ. Юсаса ҫӗнетнӗ ҫула кашнинчех ятарлӑ комисси тӗрлӗ енчен тӗрӗслесе пӑхса йышӑнать. Пирӗн кӑҫал ҫак ҫулсене юсама тӑватӑ хутлӑ контроль пур. Пӗрремӗш вӑл управлени специалисчӗсем тӗрӗслеҫҫӗ, иккӗмӗш вӑл общественнӑй комисси тӗрӗслет, строительный контроль пирӗн специальный тӗрӗслекен организаци и тепӗр вӑл куҫса ҫӳрекен лаборатори. Магистраль, Дорисс, Воддорстрой пӗрлешӳсем хӑйсене шанса панӑ лаптӑксене кӑлтӑксемсӗр юсама тӑрӑшаҫҫӗ. Яваплисем ҫирӗп ыйтнисӗр пуҫне ҫул ултӑ ҫул лайӑх тӑрать тесе шантарса хут ҫине алӑ пусни те пахалӑха мала хума хистеттерет. Общество ӗҫне хастар хутшӑнакан Александр Алексеев яланах хӑйӗн машинипе тухать тӗрӗслеве. Ҫакӑ ҫул ҫинче шӑтӑк-путӑк пуррипе ҫуккине туйма май парать. Вӑл хулари ҫулсем юлашки вӑхӑтра тикӗсленсе пынине, машина урапи шӑтӑка кӗрсе кайнипе тертленменнине палӑртать. Тӗрӗслемелли пӗрремӗш лаптӑк – Чапаев урамӗ. Подрядчик кунта пӗр ҫухрӑм ытла асфальт хунӑ. Шыв юххисене кирлӗ пек лайӑх вырнаҫтарнӑ. Ку юлашки тӗрӗслев. Асфальт пахалӑхӗпе ӑна мӗнле хунине яваплисем маларах тӗпченӗ. Кашни лаптӑкран ҫула касса илсе лабораторире хаклаҫҫӗ. Сӑмахран, Мир проспектӗнчи лаптӑкра кӑлтӑксем пулнӑ. Ҫул тӑвакансен пӗтӗмлетӳ хутне алла илсен хӑш-пӗр вырӑнсене тепӗр хут юсама тивнӗ. Мир проспектӗнче пӗтӗмпе 3 ҫухрӑма яхӑн ҫула тирпейленӗ. Президент бульварӗнче вара унран кӑштах ытларах. Пӗлтӗр те кӑҫал та эпир ҫул тӑвакансен ҫитменлӗхсене пӑхса тӑратпӑр. Енчен те ӑҫта та пулсассӑн ҫитменлӗхсем курнӑ пулсассӑн, асфальт ҫумӑр вӑхӑчӗнче хунӑ пулсассӑн, е ҫумӑр илекен решеткӑсем чалӑх пулсан, е бордюрсем чалӑх пулсассӑн ҫак ҫитменлӗхсене эпир администрацине кӑтартса тӑратпӑр. Кӑҫал пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫул тӑвакансем тӗплӗнрех ӗҫлеме тытӑнчӗҫ. Паянхи куна яваплисем Шупашкарти 17 ҫула йышӑннӑ. Пӗтӗмпе вара 35 лаптӑка комисси хакламалла. Ҫулсене йышӑннӑ хыҫҫӑнах подрядчиксем асфальт ҫине йӗрсем ӳкереҫҫӗ. Ҫулсем хӑрушлӑхсӑр тата паха пулнине кӑтартакан паллӑ пулӗ ҫакӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Валерий Резиков. Нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансем хӑйсене хӑтлӑ туйччӑр тесе Шупашкар хула администрацийӗ тӗрлӗ программӑпа юсав ӗҫӗсем ирттерет. Ҫуртсенчи балконсене ылмаштарасси те вӑл шута кӗрет. Гагарин урамӗпе иртекенсем ҫак кунсенче виҫҫӗмӗш ҫурт патӗнче ҫула пӳлсе хӗрлӗ хӑю карнине асӑрхарӗҫ ӗнтӗ. Кунта пӳрт ҫумне тулаш енчен карлӑк карса тунӑ вырӑнсенче ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Хула администрацийӗ йӗркеленипе кӑҫал Дзержинский урамӗнче икӗ, Гагарин, Николаев, Энгельс урамӗсенче, Ленин проспектӗнче пӗрер ҫуртра юсав иртмелле. Балконсене ҫӗнетнисӗр пуҫне хӑш-пӗр ҫӗрте ҫуртӑн мал енне те йӗркене кӗртӗҫ. Гагарин урамӗнчи ҫуртра ӗҫе ҫурри ытла пурнӑҫланӑ та. Ҫак ултӑ ҫуртсене юсама эпир подрядчиксене 75 кун панӑ. Ӗҫсене сентябрь уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Ҫак ҫуртра пирӗн 16 балкон юсамалли. Ку ҫуртри балконсене юсаса ҫӗнетме 1 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Пӗтӗмпе вара балконсемпе ҫуртӑн мал енне ултӑ ҫуртра ҫӗнетме 8 миллиона яхӑн нухрат панӑ. Пурӑнакансен 25 процентне хӑйсен тӳлемелле. Ҫумӑр хыҫҫӑн, конечно, балконсем ҫинче шыв постоянно тӑрса. Потому что уже дом кивӗ пирки крышисем ҫук, унта кашнин мӗнех, кашнин самостоятельно, кам мӗнле пӗлет, ҫавӑн пек тунӑ балконсене. Малтан тунисем ҫӗрсем туса ванса пӗтнӗ. Вот ҫавӑнпа халь шанатпӑр лайӑх пуласса. 25% хамӑртан. Кашни уйӑхра ултӑ уйӑх хушшинче квартплатӑпа пӗрле тӳлесе пыратпӑр. Балконӑн тухса тӑракан плитине юсаса пӗтернӗ ӗнтӗ. Халӗ тайӑнса тӑмалли пайне тимӗртен лартма пуҫланӑ. Ҫумӑр лекесрен кантӑкламалла. Ҫӳлти хутра вырнаҫнисенне тата ҫивӗччине тумалла. 20 кунтан ҫак ӗҫсене йӑлтах вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Шупашкар хула администраци пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи общество канашӗн пӗрремӗш ларӑвӗ иртрӗ. Ҫӗнӗ йыша 15 сумлӑ ҫын кӗнӗ. Унта патшалӑх ӗҫӗнче нумай ҫул ӗҫлекеннисем те, ҫамрӑк ертӳҫӗсем те, производствӑра тӑрӑшакансем те пур. Республикӑри кашни хулапа район ертӳлӗхӗ ҫумӗнчех общество канашӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Халӗ Шупашкар хулинче те ҫакнашкал ушкӑн пур. Общество канашӗн тӗп тӗллевӗ вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсене уҫҫӑн, халӑх ыйтнине тивӗҫтерсе ӗҫлеме, влаҫ органӗсемпе ҫынсене пӗр чӗлхе тупма пулӑшасси. Канаш пайташӗсен халӑхпа пӗрле тишкерӳсем ирттермелле, хулара пурнӑҫа кӗртекен проектсене тӗрӗслесе тӑмалла. Пӗрремӗш ларура хастарсем хулари чи ҫивӗч ыйтусене тишкерчӗҫ. Ҫӗнӗ ача сачӗсем тӑвасси тата хула урамӗсене машинӑсенчен пушатас тесе хушма ҫулсем хывасси. Ку тӗлӗшпе общество канашӗ хула ертӳлӗхне хӑйӗн сӗнӗвӗсене пачӗ. Пирвайхи тӗлпулура общество канашӗн ертӳҫисене те суйларӗҫ. Ӑна Федераци хӑрушсӑрлӑх службин генералӗ, Раҫҫей Геройӗ, Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ Николай Гаврилов ертсе пырӗ. Ҫак заседанинче 15 суйласа илнӗ чӑваш ҫыннисем хутшӑнчӗҫ. Ҫавсен шухӑшӗпе, ҫавсен голосовать туни пирки. Мана суйласа илчӗҫ председателем общественного совета. Ҫавӑнпа та эпир пурте пӗрле Шупашкара лайӑхлатас тесе малашлӗхе ӗҫлетпӗр. Общество канашӗн ертӳҫин ҫумне республикӑри тавар туянакансен ирӗкне хӳтӗлекен пӗрлешӗвӗн ертӳҫине Николай Голубцова ҫирӗплетрӗҫ. Канаш пайташӗсем Шупашкар ятне-сумне ҫӗклес тесе тумалли ӗҫсене палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Александр Петров. Тӗрлӗрен хурт-кӑпшанкӑпа ытти сӑтӑрҫӑсем уй-хирти пурлӑха ҫеҫ мар, вӑрмана та сиен кӳреҫҫӗ. Вӗсем мӗн чухлӗ пулнине палӑртса ҫийӗнчех тӗп тума феромон капканӗсем лартаҫҫӗ. Вӑрмана сыхлакансемпе пӗрле ҫак ӗҫе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Евгений Косарев Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн инспекторӗн аллинче пластмассран тунӑ капкӑн. Аялтан ҫакнӑ савӑтра феромон, мӑйӑхлӑ нӑрӑсен, усачсен ачисене илӗртмелли хутӑш. Тепӗртакран ку тӑрӑхра ҫак нӑрӑ мӗн чухлӗ пулнине пӗлме пулать. 20 гектар лаптӑкра пӗр капкӑн ҫакаҫҫӗ. Ҫӗртме тата утӑ уйӑхӗсенче шӑпах феромон капкӑнӗсене ҫакмалли вӑхӑт. Карантинный вредительсем пӗтӗмӗшле распространение илсессӗн вӗсем йывӑҫсене ҫисе суянлатаҫҫӗ. Вӗсен ҫинӗ хыҫҫӑн йывӑҫсем шӑтӑк-ҫарӑк пулать. Малалла малалла усӑ курма пулмасть ҫак йывӑҫсем. Вӑрмансенче, садсенче восточный плодожоркӑна хирӗҫ тупса палӑртас капкӑнсем, еловый, черный еловый усачсене, короедсене тата щитовкӑсене тупас тесе капкӑнсем ҫакнӑ. Кӑҫал республика вӑрманӗсенче хыр-чӑрӑша сиен кӳрекен сухаллӑ нӑрӑсене Йӗпреҫ, Канаш, Ҫӗмӗрле, Вӑрнар тата Шӑмӑршӑ вӑрман хуҫалӑхӗсенче тупнӑ. Сӑтӑрҫӑсем ытлашши ӗрчеме ӗлкӗреймен. Пӗр енчен вӑл главной целью, конечно, мониторинг тума, пӗлме. Пур-и вӗсем вообще ҫук-и ҫак участокра, мӗн чул вӗсем, нумай-и, сахал-и. И тепӗр цель, если пӗр гектар ҫине, например, на 5-6 штук лартсан, вӑл уже как метод борьбы работает, потому что ҫак лаптӑкра вӑл пӗтерет ҫавсене чӑнах та. Сӑтӑрҫӑсем тупса палӑртнӑ вырӑна карантина хупаҫҫӗ. Ҫулталӑкне ҫак нӑрӑ сиен кӳнӗ 5-6 гектар вӑрмана касма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӑрманта йывӑҫсене сиен кӳрекен лӗпӗшсем тӗл пулма пултараҫҫӗ. Ак ҫакӑн пек картон капкӑна Ҫӗпӗрти шелкопряда илӗртеҫҫӗ. Шала клей сӗрнӗ тата феромон ҫыпӑҫтарнӑ. Пӗтӗмпе республикӑри вӑрмансемпе садсенче ҫакӑн пек капкӑнсем 345. Футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ Раҫҫейре иртни пире тата та нумай калаҫтарӗ-ха. Патӑрьелсем вара ӑна яланлӑхах асра тытӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче кунта футбол уйӗ уҫӑлчӗ. «Паттӑр» спорт комплексӗ ҫывӑхӗнче уя хута яма республика пулӑшнӑ. Паллах, Патӑрьел район администрацийӗ те аякра юлман. Пирӗн Патӑрьелӗнче футбола юратакан ҫамрӑккисем те, ваттисем те нумай ӗмӗтленнӗ. Ҫаксене шута илсе эпир пӗлтӗр республика программине хутшӑнса ҫак футбольный полесене ремонт тӑвакан программӑна хутшӑнса 10 миллион пире республика пачӗ, сакӑр сипенне хамӑр бюджетран уйӑрса турӑмӑр ӗнтӗ. Йӗри-таврашне акса пӗтерес тата хитрелетес тесе ӗнтӗ эпир 238 пин кӑҫал 18-мӗш ҫулта тоже ӗнтӗ хамӑр бюджетра хурса илемлетсе майласатӑмӑр ӗнтӗ. Футбол уйне уҫни лайӑх та, унпа тухӑҫлӑ усӑ курмалла-ҫке. Ку тӗлӗшпе район ертӳҫисен пӗр иккӗленӳ те ҫук. Кунта паҫӑра каларӑм ӗнтӗ, ватти те, вӗтти те ҫак полеран тухма пӗлмест ӗнтӗ. Ҫакӑн пек полесем пирӗн республика территорийӗнче нумай пулсассӑн та ӗнтӗ вӑл ҫакӑн пек пысӑк футболистсем Россия тӗнче шайӗнче футболистсем пуласси куҫ умӗнчех. Ачасен куҫӗсем чӑн та ялкӑшаҫҫӗ ҫеҫ. Темп клуба ҫӳрекенсем мечӗке пӗр-пӗринчен туртса илессишӗн хавхаланса чупаҫҫӗ. Максим Ефремов кунта кашни кун тренировкӑна ҫӳрет. Поле питӗ лайӑх, вӑл мана питӗ килӗшет. Кунта сцеплени лайӑх. Кунта чупма йывӑр мар. Эпир командӑпа тренера питӗ хисеплетпӗр. Тренировкӑсем лайӑх пыраҫҫӗ унпа. Вӑл пире финсем вӗренет. Арҫын ача Мускаври ЦСКА командӑна лекес ӗмӗтпе пурӑнать. Унпа пӗрле мечӗк пайлакансем те нумайӑшӗ пурнӑҫне футболпа ҫыхӑнтарасшӑн. Салари яш-кӗрӗм ӗмӗчӗсем ҫилпе вӗҫсе ан кайччӑр тесе самай тӑрӑшаҫҫӗ Патӑрьелте. Пирӗн общественный тренерсем нумай ӗҫлеҫ. Ачасемпе вот Белинов ҫыран тӑрӑшӗ килетпӗр вӑл. Кунта та ирттерет тренировка хӑйӗн килӗ умӗнче те ирттерет. Ҫавӑнпа та питӗ савӑнап, что пирӗн районта ҫав ҫынсем пур вӗсемшӗн. Толчок, наверное, питӗ пысӑк пулать. Ак чемпионат мира хыҫҫӑн хамӑр барда ирттернӗ хыҫҫӑн футбола тата вылякансем нумайланса пырӗҫ шутлап. 60 тата 90 метр лаптӑкра чупма нимӗн те чӑрмантармасть. Ку уйра республика шайӗнчи ӑмӑртусем ирттерме те май пур. Паллах, аслисем хавхаланса мечӗк хӑваланине курсан шӑпӑрлансен те чупас килет. Вӗсем валли Комаров урамӗнче ятарлӑ уй хатӗрленӗ. Пӗчӗкскерсене спорта юратма хӑнӑхтараканни Юрий Белинов. Хӑйӗн ҫурчӗ умӗнче йӗркеленӗ лаптӑкра тӑхӑр ҫул тултарман ачасем выляма пултараҫҫӗ. Кунтах сӗтел ҫинче теннис та пур. Чупса ывӑннӑ хыҫҫӑн батут ҫинче сиксе киленме те пулать. Ӑҫтан нухрат тупнӑ-ха? Уйрӑм предприниматель ҫакна йӑлтах хӑй укҫипе тунӑ. Ӗҫлеме вара юлташӗсем нумай пулӑшнӑ. Ҫакӑнта 600 пин тенкӗ кӑларса хунӑшӑн пӗрре те ӳкӗнмест вӑл. Идея появилась еще в дальнем детстве. Ача чухне уйра япӑх условисенче мечӗк хӑваланӑ чухнех ҫакӑн пирки ӗмӗтленнӗ эп. Малтанласа пӗчӗккисене шӑпах ҫакӑн пек вырӑн кирлӗ. Лайӑх футболист пуласси ҫакӑнтан пуҫланать. Кунта кӳршӗ урамран та ачасем ҫӳреҫҫӗ. Хӗлӗн-ҫӑвӗн мечӗк хӑвалама май пур. Сивӗрех чухне пӗчӗк уя ӑшӑтма та пулать иккен. Ачалӑх телейлӗ те сывӑ ирттӗр тесе пур майсем те тума тӑрӑшнӑ маттур предприниматель. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Игорь Зверев. Утӑ уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Раҫҫей почти тытӑмӗнче вӑй хуракансем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫулсерен ҫак уяв утӑ уйӑхӗн иккӗмӗш вырсарникунӗнче иртет. Малалла кун пирки тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен. Чӑваш Енре Раҫҫей почти хаҫат-журнал, ҫыру, бандероль салатакан тӗп тытӑм шутланать. Паян кунта ӗҫлекенсен шучӗ 3000 ҫынран та иртет. Вӗсем пурте хӑйсен ӗҫне пӗлсе, вӑхӑтра пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Почта урлӑ ярса паракан посылкӑсен шучӗ вара ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Ҫавӑнпа та Раҫҫей почтин Чӑваш Енри филиалӗн логистика центрне кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче ҫӗнӗ вырӑна куҫарнӑ. Халӗ Мускавран, Хусантан е ытти ҫӗртен килнӗ ҫырусемпе посылкӑсене сортлама тата вӗсене малалла ярса пама вӑхӑт самай перекетленет. Кунне кунта тӑрӑшакансем почта ҫыхӑнӑвӗ урлӑ яракан 78 пин япалана сортлама ӗлкӗреҫҫӗ. Ҫулталӑкне вара вӗсен шучӗ 28 миллионран та иртет. Логистика центрӗ талӑкӗпе тенӗ пекех ӗҫленӗрен посылкӑсене ҫийӗнчех пӗрремӗш автомашинӑпах кӗрекен патне ӑсатаҫҫӗ. Благодаря новому сервису «Личный кабинет» клиент... Харпӑр хӑй кабинечӗ пулӑшнипе халӗ юридици сӑпачӗсем посылка яриччен хӑйсемех хатӗрленӳ ӗҫӗсене ирттереҫҫӗ. Ҫапла вӑл мӗн хака кайса ларнине тӳрех пӗлме пулать. Юнашар пӳлӗмре вара канмалли кунсене, уявсене пӑхмасӑр курьерсем тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем логистика центрне ярса панӑ ҫыру е посылкӑна тӳрех киле е ӗҫ вырӑнне ҫитерсе параҫҫӗ. Раҫҫей почти универсаллӑ шанчӑклӑ оператор пулнине эпир хамӑр куҫпа курса ӗнентӗмӗр. Ҫавӑнпа та вӑл тивӗҫтерекен пулӑшу пахалӑхӗ пирки пӗрре те иккӗленмелле мар.